Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki 40-30 daqqa içerisinde Qırım ve Qırım etrafında yüz bergen ve bütün dünyada müim adiseler olıp keçkenlerni muzakere etecekmiz. Siz de bizim yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Ekranlarıñızğa rejissörlarımız telefon nomerasını taqdim ete, 0 73 419 41 58. Viber vastası ile bizlerge bedava şekilde telefon açmağa imkânıñız bar ya da Skype'nı da qullana bilesiñiz. atr.tv bizim adresimiz. Buyurıñız, telefon açıñız, siziñ sualleriñiz bizler içün pek müim. Biz ise müim haberleriniñ muzakerelerine keçemiz. Vade etkenimiz kibi, bizim yayınımızğa şimdi Qırımtatar Milliy Meclis reisi Refat Çubarov qoşula. Refat ağa, selâm aleyküm. Hayırlı aqşamlar. Cümlemizge, Refat ağa, mına Amerika Birleşken Devletlerinde olıp keçken prezident seçimleriniñ neticelerini siznen muzakere etmege isteyim, çünki Feysbukta, çeşit türlü içtimaiy ağlarda qırımtatarlar mına Joe Bidenniñ prezident olğanı ile bağlı çeşit meraqlı, şaqalı memlerni ve ilâhre endi köstereler, çıqaralar, siz de köredirsiñiz. Bu nedir, siz de quvandıñızmı ya da mına siyasetçi olaraq kene de eki taraflı partiyalı destekli qorçalamaq bizler içün müim? Şimdi burada quvanmaq ya da quvanmamaq mesele degil, çünki Amerika Qoşma Ştatları kendisine prezidentni sayladı ve o saylanğan prezident birinciden Amerika Qoşma Ştatları devletiniñ ve orada yaşağan insanların meselelerine baqacaq. Amma epimiz yahşı añlayıq ki, Amerika Qoşma Ştatları dünyada her bir taraftan çoq qocaman, böyle quvetli bir devlettir, em ekonomika taraftan, em askeri tarafından, ve Amerikanıñ rolü dünyada çoq büyük, birinci sırada desek, yañlışmaq. Ve o sebepten, elbette, arqadaşlar çeşit türlü düşüncelerini yeni saylanğan prezidentnen seslendireler. Bunen beraberlikte, mına ne içün bular seslendirile degen sual üzerinde laf etecek olsaq, mına çoqsuları Donald Trump seçilgen soñra onı işte Putinge, bilmeyim, Rusiye Federatsiyasına olğan böyle simpatiyalarında qabaatlay edi. Faqat buna baqmadan, Donald Trumpnıñ Ukrainağa Javelinlerni olsun, bilmeyim, Rusiyege qarşı sanktsion destek olğanını bildire ediler. Yani siz nasıl tüşünesiz, aqiqaten de mi böyle bir, bilmeyim, Rusiyege qarşı onıñ begenüvleri bar edi ve şimdi Joseph Biden kelgen soñra Rusiyege qarşı basqıntı daa da küçleşecek? Oña ümüt eteyik, çünki Trump beklediklerimizi ve becereceklerini Amerika tarafından hepsini yapmadı. Ve yapmadığı sebebi de var. Çünki bir kere kendisi de böyle seslendirmiş edi. İşte Putin'le konuşmaya gerek, diyalog kurmaya gerek. Ben şimdi çeşit türlü böyle medyalardaki olğan böyle haberleri söylemege istemeyim. Çünki orada yalanlar da çok olabilir. Ama gerçekten de Trump böyle kendisinin karakterine göre Rusiye'ye gerekli kadar baskınlar yapmağa hem hazır degil edi, hem yapacak yerinde de istemedi. Biden bu sonki yıllarda Rusiye-Ukrayna arasındaki olğan bu tartışmaları söylediği vaqıt, er vaqıt Rusiyede diktatörlük olğanını, Rusiyeni bu hukuk sınırlarına ketirmesini er vaqıt açıqlar edi ve şu sebepten işte bizler biraz Rusiyeni Rusiyege qarşı dünya taraftan, tek Amerika Qoşma Ştatları degil de, dünya ya toplum taraftan böyle sistemalı basqınlar olur da ve Rusiye kendisinin bu komşularına yapqan bütün cinayetlerini cinayetlerinden artqa qaytır deyip öyle ümütlerimiz var. Amma eger demokratlarnı alacaq olsaq, Qırım işğali Amerika Birleşken Devletleriniñ başında demokratlarnıñ firqasından kelgen prezidentniñ. İdareciligi vaqtında yüz bergen edi. Ya da şimdi Baydenni ve Obamanı qıyaslamaq doğru degil? Şimdi bilesiñiz, elbette, Amerikada eki partiya sisteması bar. Demokrat partiyası ve Respublikanskaya partiya, Cumhuriyet partiyası. O sebepten burada tek bu partiyanıñ pozisyonından keleyatqan bu prezidentlerin yapqanlarını böyle işte terezege bıraqması menimce doğru degildir. Çünki seçilgen insanların da kendilerin karakterleri bar. Obama Amerika prezidenti olduğu vaqıt bütün bu cinayetlerini körip de añlayıp da, amma böyle keskin adımlarğa azır degil edi. Men size şimdi bir şey söyleyim ki, bu Qırımğa rus işğalcileri tek birinci adımlar bastıqları vaqıt, biz o vaqıt, bu martın başları edi, Amerikadan Ruslana Lijiçka, bu Ruslana degen yırcımız bar da, orada o vaqıt Washingtonda edi. Ve bir aqşam maña telefon açmıştı, dedi ki, Obamaya Qırımtatar Milliy Meclis adından bir mektüp eger yazsañız, maña onıñ qoluna bermege çarem var deyip, maña öyle bir söylemişti. Ve tezden böyle bir mektüp biz yazmıştıq ve elbet elektron vastasınen Ruslanaya göndermiştik ve Ruslana Obamanıñ apayına, eşine Mişelge vermişti qoluna ve men eminim, bu mektübimiz Obamanıñ eñ azı oqumuştır deyip öyle tüşünemen bugün da, çünki apayına bergen soñ apayı mıtlaq kendisine köstermiştir. Amma öyle bir şey adım yapmadı. Bu mektüpte biz yazmıştıq, eger Amerika tarafından şimdi keskinden böyle keskinden Amerika davransa, ruslar burada toqtaya bilirler deyip öyle añlatmağa tırışmıştıq. Ve bir cevap kelmedi, öyle de bilmediñiz bu cevapnı. Yoq, yoq, amma mektüp qoluna tüşti. Şimdi Bayden bu kendi pozisyonu, mesele tek Rusiye, Ukrainada degil de, mesele Avropada. Çünki soñ vaqıtte Tramp Avropa ülkelerinden çoqsularınen de biraz aralarını böyle bozdı demege de belki de çoq doğru degildir. Çünki bazı Avropa ülkeleri de Amerikaya qarşılıq yaptılar. Amma bir kere de Amerika, Amerika devlet olaraq Avropadaki ülkelerine ve birincide Avropa Konseyinen, Yevropeyskiy Soyuz, birlikte kene de çalışmaları kerek. Ruslar, bilesiñiz, olar yuqlaylar ve er vaqıt yuqladıqları vaqıt böyle ümüt eteler, NATO dağılacaq, Avropa ülkeleri bir-birlerinden uzaqlaşacaqlar. İşte o olma, yoq, olmaz. NATO saqlanacaq. NATO, menimce, şimdi Bayden kelen soñ daa çoq kendisine bu yapacaq vazifelerine daa çoq diqqat olacaq ve Qaradeñiz ve Qırım yarımada endi tüm gece-kündüz NATOnıñ kontrolinde. Her bir uçaq, her bir raket sistemi her kün NATO tarafından diqqat etile. Trampnıñ Avropa Birligi ile bozğan dep aytmağa isteyim, amma bozğanı sebeplerinden biri bu Şimaliy aqımğa qarşı, yani bu Şimaliy aqımnıñ qurulışında iştirak etken kompaniyalarğa qarşı sanktsiyalarnıñ kirsetmesi ile de bağlı oldı. Ve şimdi böyle fikir bar ki, sanki dersiñ Avropada Jozef Baydenni destek etkenleri içün ve sadece bunıñ içün degil, Jozef Bayden bu Amerikanıñ Şimaliy aqım ile bağlı pozitsiyasını közden keçirecek kene de ve belki de Avropanıñ tarafına bu meselede keçecek. Nasıl tüşünesiñiz, böyle ihtimal barmı? Burada olabilir, çünki bilesiñiz, bu Avropa ülkeleri ve birinciden Almaniya işte bu Rusiyeniñ gazını böyle ucuzca qullanması ve garanti olaraq çeşit türlü qaynaqlardan kelgenine çoq diqqat ete de ve şimdi Almaniya kene de bu gaz boru bağları kene de Rusiye devam etkenine işte bir-eki afta evelsi Merkel tarafından böyle fikirler seslendirildi edi. Burada menimce mesele tek bu gaz ya başqa bir Rusiyeniñ projelerine bile tiklenip qalsaq, o zaman elbette. Kerekli qararları ya kerekli yollarğa çıqması çoq zor olabilir de. O sebepten burada Amerika ve Avropa devletleri böyle komple olaraq, komple olaraq Rusiyeye bağışları kerek. Bir taraftan eger gazını satın alabilseler, amma ekinci taraftan kerekli çoq yasaq, yasaqlamalar ya da yaptırımlar, sanktsiyalar yapabilirler. İşte burada kene de kendilerinden böyle çoq koordine yapışları kerek. Trump zamanında koordine yoq edi. Ümüt etemiz ki, şimdi daa 2017 senesi Kongress qabul etken sanktsiyalar ile bağlı qanun endiden ömürge kirsetilir ve Rusiyege qarşı işletilmege başlar, çünki Donald Trump vaqtında bu sanktsiyalarğa böyle bloke etilgen edi daa 2017 Men senesinde. size hatırlatayım ki, şimdi, vay Alla, ne desem, yanlışabilirim, 2015 mi, 2016da Biden Yuqarı Şurada, Ukraina parlamentosında çıqışta bulundı edi. 2015 dekabr belki edi, men o vaqıt endi milletvekili edim ve çoq yahşı hatırlayım, Qırımnı da o vaqıt söyledi edi ve dedi ki, Rusiye Qırımnı geri Ukrainaya qaytarmayacaq, biz iç bir vaqıt Rusiyege başlanğan bu qarşılıqları biz toqtatmaycaq deyip, onı çoq yahşı añlattı edi. Ondan soñ, hatırlaysıñız, bu Krımskaya deklaratsiya qabul etildi edi Pompeo tarafından. Amerika bu Trump zamanından da, baqıñız, bunı çoq doğru añlamaya kerek, o Qırım tanılmasına, Rusiyeni Qırımnı böyle cinayet yolunen kendisine çekip alğanına Amerika bu Trump zamanına da çoq kerekli adımlar yaptı. Amma bizim şimdi söylediğimiz yeterli qadar yapılmadı ve bazı adımlar, yapılacaq adımlardan da biraz uzaqlaştırdılar. Eger hepisi vaqtında yapılsa edi, Rusiye Qırımdan çoqtan vazgeçer edi. Ve daa bir meseleni muzakere etmege isteyim siznen, Refat ağa. Qırımda aqiqaten de kovid 19 ile bağlı bağlı vaziyet kerginleşe. Çoq müşkül anda vaziyet bar ve bundan evel bir qaç vaqıt evelsi Bütündünya qırımtatarlar kongressi Milliy Meclisimiznen beraber böyle yardım kampaniyasını ilân etken edi ve bizlerge keçenleri Lenur ağanıñ aytqanına köre Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ icra komitetiniñ toplaşuvı Zoomda ötkerilgen. Bir de bir neticeler barmı, ne aqta muzakere etildi, ne nege añlaştıñız? Kerçekten de, cuma künü bu Dünya qırımtatar kongressiniñ icra komitesi degil, böyle bir muşavere keçirdik, rusçası soveşçaniye, aqıl tanıştıq. Türkiyedeki bütün cemiyetlerin başlıqları toplandı da ve olarnen bir konuştıq. Çünki tek Türkiyedeki olğan arqadaşlarımıznen, orada bilesiñiz, diasporamızın eñ çoqluğı orada. Ve işte bazı Qırımğa yapılacaq adımları ya yapılğan adımları böyle muzakere ettik. Amma söylemeye isteyim ki, elbette, biz şimdi episini söylemege azır degilmiz, çünki kendiñiz de añlaysıñız, Qırımdaki durum. Sıñırda şimdi, sıñırda bütün Ukraina tarafından, esas Ukraina tarafından kelgen bütün ilâcları qollarından çekip alalar adamların. Eger tek insan kendisine bir qutu, eki qutu men bu ilâcları qullanayım deyip, eger añlatmağa becerse, o vaqıt bu insanıñ ilâclarını çekip almaylar. Amma insanlar böyle üç, dört qutu, 10 qutu, 15 qutu ketirdikleri vaqıt, olarnı episini çekip alalar rus sıñırcıları. O sebepten bizler çoq şeylerni açıqlamayıq. İnşallah, bu yaqın künlerde işte bazı hasta insanlarımızğa Türkiye'deki arkadaşlarımızın yardımları yerlerine kelip olabilir. Ama bunu söyleyeyim ki, çok insanlarımız telefon açalar, mektupler yazalar bu elektron şekilinde. Dersin ki, biz böyle bir sklad gibi, depo gibi burada olduk. Onun için böyle çok ümit etmesinler. Birinciden kendilerine, aqrabalarına, yaqınlarına güvenensinler ve birleşsinler orada. Çünki çetten gelen ilâclar ya başqa bir türlü yardımlar o qadar o bütün hasta insanlarğa yeterli iç olmaz, onı episi doğru añlasın. Refat ağa, men eminim, sizge de yazadır bizim vatandaşlarımız çeşit türlü messencerlerge, çünki bizim redaktsiyamızğa, bizim muarririyetimizge de yazalar. Meselâ, mına muhtac olğanlar qayda muracaat etmeli, mına bu kampaniya çerçivesinde qayda, kimge ne aytmalı dep. Onıñ içün men bu sualni de yayında seslendirmek mecburiyetindem. Aqiqaten de qayda vatandaşlarımızğa muracaat etmeli, kimge, kimnen bağlanmalı bir yardım kerek olsa bu mesele Siz etrafında? şimdi Qırımdaki durumnı bilesiñiz ve arqadaşlar da bileler. Şimdi men bir kişini ya bir adresni söylesem, yarın Yoq, sabadan onıñ adresler evine aqqında, kelecekler adresler ve aqqında toplaycaqlar. söz yürsetilmey. Yani muhtac olğan vatandaşlar mında kimge muracaat etmeli, gizli şekilde olsa bile? Çoq añlamadım. Nasıl gizli şekilde olsa da ki, nasıl söyleyeyim men onı? Şimdi baqıñız. Orada Qırımda volontörlar bar. Olar çalışalar. Aha, böyle Olar şekilde becerdiklerini añladım. orada yapalar. Onıñ içün insanlar böyle çetlere baqıp da kimden sorayım demesinler da, kendileri de bu volontör gruppaları qursunlar da ve bir-birlerine yardımcı olmağa tırışsınlar. Böyle Çünki gene de söylemeye isteyim, dışarıdan gelen 100 ya 150 bu qutu ilâclar biñlernen insanları iç qurtarmaycaq. Amma çoq böyle ihtiyacları olğan kişilerge inşallah yerlerine varıp tüşer qollarına deyik da. İşte bu böyle bir, bu böyle bir yardım qoşulması, amma qurtarması degil, bunı doğru añlasınlar. İnsanlarımız Türkiyede çette qalmayıq dediler, amma kerçekten de baqsaq, Türkiyede de şimdi kovid meselesi zorlaşa, Kiyevde de çoq zorlaşa, kendiñiz bilesiñiz, her bir yerde, bizim ofisimizde, diger yerlerde, her bir yerde hastalılar bar. Bugün şimdi haber alğanımıza köre, Ukraina Cumhurbaşqanı da hastalanmış eken. E, şimdi Zelenskiy. bugün de haber peyda olğan, kovid 19 ile Zelenskiy hastalandı. Aqaten havfsızlıq sebeplerinden bazı şeylerni açıqlamaq mümkün degil. Ne yazıq ki, elbette ki, amma mence er kes er şeyni añladı. Refat ağa, kelecek meselege keçecek olsaq, Azerbaycanda siziñ malümatlarıñızğa köre, siz de biledirsiñiz, şimdi böyle anda ğalebeni qarşılaylar, anda ğalebe ile bağlı vatandaşlar pek quvana. Şuşa şeerini azat etilgeni ile bağlı keçenleri, yani tünevin prezident İlham Aliyev ilân etti ve şimdi ermenilerniñ bildirgenine köre, Hankendi, yani Stepanakert dep aytalar ermeniler, olarğa da yaqlaşa eken Azerbaycan ordusı ve şimdi Hankendiden çoq fazla insanlar çıqa ekenler, yani kete ekenler. Bir qaç daqqa evelsi bu video bizde peyda oldı. Men şimdi rejissörlarımızğa bu videonı yayınlarğa çıqarmağa rica etem. Çıqarıñız lütfen. E, şimdi köremiz bu trafiklerni, yani probkanı, insanlar Stepanakertten kete, çünki Azerbaycan ordusı Hankendiden kete, bu daa da doğru olur aytacaq olsaq, keteler, çünki Azerbaycan ordusı on, ana, anda yaqlaşa. Zaten Şuşa şeeri bu Hankendiden 20 daqqalıq yolda yerleşe eken. Mına, körgenimizge köre, mına ne dersiñiz bu haberge, Şuşanıñ azat etilüvine? Şimdi baq, hepimiz, baqıñız, hepimiz insanımız ve böyle söylemeye kerek, şimdi Azerbaycan'ın bu bölgelerinde e, e, çoq büyük böyle bir e, tragediya kete. Tragediya dediğim vaqıt e, bunı köz ögüne almaya kerek. 30 seneye yaqın evelsi Azerbaycan'ın topraqları diger devlet taraftan, Ermenistan taraftan işgal etilmişti. Ve 30 sene bu topraklar işgallikte edi ve orada yaşayan yüz binlerle Azerbaycanlar sürgün etilmişti oradan ve men kendim milletvekili olduğum vaqıt tap eki, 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 bir, ekinci senesi Azerbaycan'a o resmi ziyaretle vardığım vaqıt e, parlament e, taraftan, Ukraina parlament taraftan men bu qaçaqların e, yaşağan yerlerine varmıştım. O vaqıt o qadar acınıqlı öyle yaşağan yerleri edi. Biñlernen balalarnen, çağalarnen e, bu e, işte böyle e, ayrılğan e, bu, bu evlerde yaşağan ama evler de daha quruluştan bitmemiş evlerde Bakü'de olğan kişiler bunu bileler. Şimdi Azerbaycan bu topraqlarını azat etmekte. Ve tragediya dediğim vaqıt oraya kelip de kendi başına başqalarınıñ toprağında yerleşken kişiler gerçekten de oradan şimdi ayrılmağa mecburlar. Çünki onların topraqları degil. Men tünevin e, Facebook'ta yazmıştım. Bu şimdi Azerbaycandaki bütün olğan olaylar Rus milletine büyük bir derstir. Ama bu dersini ögrenecekler mi, ögrenmeyecekler. Hiçbir millet bu hayatta eger onıñ toprağı bir vaqıt zapt etilip alınsa da, hiç bir millet bunı afu etmeycek. İlle bir vaqıt kelip kendi toprağını artqa soracaq. İşte bu hepisine ders olsun. Şimdi Azerbaycan kene de söyleyeyim, kendi sıñırlarında, Azerbaycan başqa devletlerin toprağında cenk alıp barmay. Azerbaycan kendi topraqlarını azat ete ve bu azat etilmesi Azerbaycannıñ topraqları bütün dünyağa deyim de böyle bir örnek kibi de körüne de ve inşallah hep Ukraina bundan e, gerekli dersler alabilir. Hem bizim milletimiz bunu e, buna çok dikkat eder ve inşallah e, bu prosesler e, işte bir vaqıt işgal etilgen topraqlar kendi sahiplerine qaytması bu prosesler devam Amma biz köremiz ki, Azerbaycan Dağlıq Qarabağlı boyunca 30 yıldan berli muzakerelerni yürsete edi. Bu Minsk gruppası olarda bar edi. Frenkistan, Amerika Birleşken Devletleri, Rusiye ve Azerbaycan. Ve körgenimizge köre iç semereli olmadı ki, bizde de böyle muzakere gruppaları bar, mına Minsk añlaşmaları bar ve ilâhre. Ve yani bu bizlerge ne köstere? Añlaşmalar güzel olsa da semereli olmağanını mı? Yani böyle mi netice çıqarmaq kerekmi siziñce? Burada çoq söylemeye mümkün ama e, böyle bir qısqadan eger söyleyecek olsaq, e, topraqlarını bir vaqıt e, mecburiy coyğan e, ya da qorçalamağa becermegen devlet bu topraqlarını qaytarmaq içün birinciden kendisine e, güvenilecek ve kendisini quvetleştirecek. Azerbaycan bir taraftan işte bu Minsk gruppası var edi, orada Fransızlar, Amerikanlar da bilmeyim kimlernen e, olarnen e, bu 30 sene devamında işte e, şimdi Aliyev'deki boş boş laflar oldu. Hı hı. Ama e, şu arada Azerbaycan e, boş kendisi oturmadı. Çok kuvvetleşti ve şimdi askeri taraftan e, bu güçlük taraftan Azerbaycan'ın ordusu o geografiyada en güçlü ordulardan birisi şimdi oldu. Ben bugün e, sabahdan bu e, işte Azerbaycan tarafından e, askerlerin yapqan bütün bu 27 sentâbrden başlayıp yapqanlarını böyle oquyıp çıqtım ve hiç bir vaqıt düşünmedim edim Azerbaycanda o qadar çoq soñki seneleri o qadar çoq askeri tehnika satından alındı çeşit türlü ülkelerde. Hı hı. Hem Rusiyede, Hem hem Rusiyede mi? Türkiyede, hem İsrail'de. Tek bu e, bilesiñiz bu pilotsız e, pilotsız uçaqlarğa 5 milyard dollarlıq olar pilotsız uçaqları aldılar ve şimdi bu savaşnı alıp bardıqları vaqıt olar askerlerini böyle birinciden e, o, e, bu savaşqa göndermediler. Başından bu pilotsız uçaqların yardımınen etraflarını temizlediler de soñ askerleri gittiler. Onı söylemeye isteyim ki Ukraina dedim de Ukraina içün bu büyük ders oluşı kerek. Birisi şimdi der ki e, Azerbaycanda petrol var, neft var, o sebepten paraları var edi. İşte onun için masraf ettiler, onu ettiler, bunu ettiler. Her bir devletin kendisinin fırsatları var. Ukrayna'nın da parası var. Eğer bu kendi topraklarını e, azat etmesini düşünecek olsa bizim devletimiz Ukrayna, biz de bu yoldan e, gitmege kerekmiz. Men demeyim ki tek savaşla. Ama her bir taraftan bu e, çeşit türlü e, e, dünyada olğan qurulışları e, birleştirmege e, kerekmiz ve e, Birleşmiş Milletler Teşkilâtına e, e, esaslanmaya kerekmiz. Ama aynı zamanda e, askerlerimizi Qırımdaki insanlarımızın ruhlarını böyle saqlamasına bunı hepsini yapmağa kerek. Yani e, Ukraina ükümeti arbiy ceetten küçleşkeninen, iqtisadiy ceetten, maliy ceetten küçleşkeninen, sanktsiyalarnıñ basqıntısı ile Rusiye zayıflaşqanınen bizlerge çeşit türlü stsenariylerni közden keçirmek mümkün olacaq. Doğru mı añladım? Şimdi baqıñız men ne söyleyim. Azerbaycan 27 sentâbrden başlayıp kendi topraqlarını azat etmesi içün savaş alıp bardı. Hepisi, hepsi degil, çoq ülkeler, Azerbaycanı çoq düşünmeyen ülkeler de içinde qıçıralar ki, bu doğru degil, savaşnen bir şey yapılmaz, savaşnı toqtatmaya kerek. Amma birisi direkt varıp oraya girişmey ve Azerbaycanı toqtatmağa da iç bir adım yapmay. Misal içün Rusiye. Rusiye şimdi neytralitet aldı. Neytralitet aldı. Ne sebepten aldı? Çünki bütün haq Azerbaycan tarafta. Bütün haq Azerbaycan tarafta. Çünki Birleşmiş Milletlerin qararları bu Azerbaycan topraqları diye, bütün bu Avropa ülkeleri bu Azerbaycan toprağı diye, birisi yardımcı, sonunacaq yardımcı olmağa becermedi. Amma kerekli qararlar er vaqıt alınmıştı. Aynı şimdi Ukrainanıñki de öyle. Bütün qararlar şimdi Qırım Ukrainanıñ sınırlarında, işte Qırım işğal etildi, Rusiye haqsız, bütün kerekli qararlar alındı. Amma birisi kelip de Rusiyeye, he, çıq oradan demege şimdi kötermey bunı, istemey. Yarın öbür kün. Azerbaycannıñ tarafında küçlü destekçi bar, bu Türkiye ve Recep Tayyip Erdoğan. Şimdi destekçiler olduğu vaqıt diger tarafta da destekçiler var. Amma o diger taraftakileri destekçiler hiç bir türlü böyle konkret adımlar, böyle praktik olaraq bir şeyler yapmadılar orada. Çünki olar aqsız. Çünki haq... Ha? Çünki olar aqsız. Yani Rusiye ve Ermenistan aqqında aytacaq olsaq, yani halqara sıñırlar meselesi boyunca. Tek o degil. Rusiye de şimdi çoq zor da, çoq zor durumda. Men bunı söyleyim ki, şimdi Azerbaycan o Rusiye Ukrainanen Ukrainanen savaş etip zayıflendiğini şimdi Azerbaycan qullana. Añlatmay oldummı? Añladım. Şimdi bütün bu sanktsiyalar dünya tarafından Rusiyeye yapılğan sanktsiyalar şimdi Qırımnı azat etmesine yeterli degil. Amma Rusiyeni zayıfleştirmege o qadarlıq yeterli ki, şimdi Rusiye her bir taraftan şimdi zayıf olduğu sebebinden, o sebepten de şimdi Azerbaycana böyle bir haqsızlıqlar yapmağa becermey. Eger Rusiye şimdi böyle çoq potentsialı olsa edi ve çoq kendisini yahşı duysa edi, o qadar baqmaz edi Azerbaycan tarafında haq yoqsa Azerbaycan tarafında degil. İşte, vaqtı keldi. Bizimki de kelecek, kerçekten de kelecek. Amma ümüt etem, 30 yıl devam etmez bu vaqıtnı beklemek. Yoq, onı, onı birisimiz beklemege azır degilmiz. Ve men daa çoq ümüt etem, bizimki böyle savaş kibi olmaz. Çünki bizimki burada başqa meseleler bar. Burada Qara deñiz etrafı, burada NATO ülkeleri, burada Rusiyeniñ daa çoq şimdi bilesiñiz, oradaki bütün bu bazıları deyler ki, baqıñız, burada aeroport quruldı, mana qara yollar tüzeldi, işte o yapıldı, büyük-büyük hastahaneler quruldı. Bu hepisi askerler içün. Hepisi askerler içün ve dünya bunı çoq yahşı añlay ki, Qırımnı Rusiye şimdi böyle bir askeriy alet kibi qullanmağa aşıqa da ve buña, ebet, bunı Rusiyege buña fırsat bermeycekler. O sebepten bizim topraqlarımız ertece azat olur deyip öyle düşünüyorum. Çoq sağ oluñız, Refat ağa. Refat Çubarov, Qırımtatar Milliy Meclis reisi bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, men ise bu bölükni yekünlemek mecburiyetindem. Bir qaç daqqadan soñra bu studiyada meslekdeşim Üreniye Seytumerova sizlerni Zaman informatsion programmaları ile qarşılay. Ekranlarıñıznıñ başından ayrılmañız. Körüşkence.